Dari Pare laloan gamaq siq batu dari tanah Jambi. Hadirin sekalian, selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Sayang, sebab ku malu nona sibe. Biasa. Anjing sayang, mandi di laut. Wahai, barulah ku tembak indah sayang, baru ku tembak nona sike, enak giginya. Hati lebih indah sayang, rumahmu jauh. Wahai, dia itu indah sayang, giginya itu nona sida sudah terbatas. Suratlah ini, indah sayang, datang kemari. Wahai, kita dibaca, indah sayang, indah dibaca, indah sayang. Selamat malam, Ibu, Bapak, Saudara yang hadir pada malam ini. Sebelum saya merekas patah kata, terlebih dahulu saya minta maaf beribu maaf. Apabila tuan dan bala sekalian, saya merekas sedikit bunyian dengan perkataan, haraplah tuan terima dengan kasihan. Selamat tuan, selamat datang di halaman yang gelap ini sehingga bisa menjadi terang. Kami dari anggota Temu Karya Tunggal Kayun yang akan coba-coba dengan cerita yang berjudul Kerajaan Keling. Sekian dan selamat menyaksikan. Sudah datang kemari, dia sudah datang kemari, Nabi dibaca minta dibalas. Biarlah banyak bendera Cina, hanya satu, hanyalah satu bendera Bali. Biar banyak, biarlah banyak tempat ku cinta, biar banyak tempat ku cinta, hanya satu ku bela. Wah, ekstra pelawak kami para pengunjung sekalian. Ekstra pelawak kami. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Pisang. Perkenalkan, nama saya Goreng. Bai sambel dasan buah ini gamari. Bai sambel dasan buah, dasan buah, bai centong. Bai angen sapedua di kamari. Bai angen sapedua, sapedua kance semeton. Bai angen sapedua, sapedua kance semeton. Terima kasih. Jatuh cinta. Hati gelisah ingin berjumpa, memandang wajahnya. memandang wajahnya. Sehingga membuat pikiran tak tenang. Ku takut dirinya, hai diambil orang. Sedetik rasanya tak ingin berpisah. Siang hari malam selalu terbayang. Sehingga membuat pikiran tak tenang. Ku takut dirinya, hai diambil orang. Ahib, Ahib Jokot. Ku duduk melamun dan sambil tertawa. Masih ku ingat saat pertama dikesung olehnya. Dari Kabor yang dibawakan oleh adik-adik kami dari Wadah Besar Temu Karya Tunggal Kayun. Satu persatu bagi anak wayang kami dari Temu Karya Tunggal Kayun akan menunjukkan sebuah permainan ataupun dengan sebuah tari-tari yang dibawakan oleh tiga-tiga adik-adik kami dari Temu Karya Tunggal Kayun. Hadirin sekalian, inilah putra kami yang pertama. Bagaimana lagak dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang pertama ini? Dia mengayunkan tangannya. Dia melangkahkan kakinya. Maju mundur ke depan sambil membawakan dengan sebuah tari-tari tersebut. Tari Kabor. Tari Kabor, para bocil sekalian. Hadirin sekalian. Akan menyusul kembali dengan putra kami yang kedua dari anak wayang kami Temu Karya Tunggal Kayun. Untuk ekstra keduanya, untuk tari keduanya, inilah adik kami yang kedua, para bocil sekalian. Inilah putra kami yang kedua. Putra kami yang kedua. Begitu tidak ketinggalan sama sekali. Tidak ketinggalan sama sekali langkah dan gaya yang dibawakan oleh putra kami yang kedua ini. Inilah untuk putra kami yang terakhir, Prabu Untung. Dimainkan oleh Guru Panjang. Hadirin sekalian, selamat menikmati dan selamat menyaksikan. Lombok bangkit. Hah? Lombok bangkit. Lindur. Yes, yes. Yes, yes. Oh yes, oh yes. 3 minggu sawah liwat, jari bani tendoq leq dalem bale. Leq dalem bale taoqn gempa, leq dalem tende taoqn boyot. Kadang-kadang kanah kemalem, be nyerutat maraqne gempa. Inaq gempa, amaq gempa. Inaq ngamuk taoqne gempa leq tende. Masya Allah. Enget ke malem Senen seno. Anak tebait paman tumbak, aku tumbak. Parane anak tumbak, paman tumbak. Kandene nyerojot poset, betaoq amaq. Ani, apa nyerojot poset, ani? Amaq nuni deh. Penting praktik apa? Tes. Para telampaq simpaq empaq. Sakit kuah balik. Sakit kuah. Oh, secok, Pak Eri. Arah. Keras gati, ini nangkul. Inaq maq. Neneq kaji. Ya, neneq. Empak-empak kebeleq. Entau bayaq lalu solah tanaq keseran. Geden. Mai angen. Araq semame kete. Koceq laloq endi semai. Koceq laloq. Betel koceq. Dengan saq beleq-beleq mele bok aku. Araq. Ape? Jagung kurang air lagi. Wah. Laguq jagung timaq ngerotok-rotok enu. Nah, solahan. Ah, lamun jagung. Bukan solah. Au. Lamun jagung, lamun gigit rongak. Wah. Ape? Selapuq muk leket. Hah. Ajar mereka. Hei. Ape? Yen tan aoq, empuh, semeton no maraq jeneng. Aoq, Mak. Kode langsing no. Au. Bare julu au. Kayaan kelaeq utang saq mataq-mataq tu udah gawa lauq neh. Oh, iya. Au deh. Cobaan lauq, Kakak. Au. Au, au, au. Hei, Mbak, kerisaq sepiaq setahun ndeq sembarang tempat. Awas, batur. Memang tentu terlalu. Ia tak malu-malu, dia bergerak sendiri ke sana dan kemari. Itulah kawan kita tangan dan pipi. Sedang pernah bila sedang pacaran. Tangan untuk membela, bibir untuk mencium. Tangan untuk membela, bibir untuk mencium. Peluru yang cuci mata, itu hobinya wanita. Hebat, Nina. Saling punya hobi sendiri-sendiri. Saling punya hobi, asik main musik. Wah, rambut bisa sama, kulit bisa sama, tapi hobi orang, orang berlainan. Punya hobi sendiri-sendiri. Lekek doang, Abang Agol ngomong bediak lalu angin. Saling punya hobi, asik main musik. Kakak. Bediak, waleh, lu nempak gempak. Ai, sanu kakak, coba badaq kakak. Sanu. Sanu. Au, kakak. Agnes Monica. Lamun bedah celane masuk ngene ya. Wah, mbe tem bedah? Ya. Hah? Kemain. Kadu celane. Tasolah. Ape gawe majel buat jual gabah kuwi julu malam. Memparan bedah dengan iye. Pakai bedah sisi tu, kakak. Ngisi neno nu putih. Oh, iye mo, iye mo, iye model. Mbe leman, kakak? Ah? Mbe leman? Nih. Tuh, Pandan Wangi leman. Reket ke side, tuleq Pandan Duri. Ndeq dapet iliq dengkur nu ni. Mbe? Nih. Au, iliq senine meno. Ndeq, iye. Meno. Tuh, moto ngajak leman ni. Nah, aran moto ngajak aran. Wah. Hei, lupaq kene. Ye aran-aran Amaq Din, ye perkosa. Oh, kakak. Ape? Batu-batu kakak berembe, kakak? Ndeq keman mele padu. Ete jaq bau pedian. Mau aku jadi lemak. Mencerita tangan kaya dan sang biru, aku tetap gila. Adeng, adeng. Inilah ye baik, Dinda. kempak dia. Ibu. Apa baik ini? Kemari, Ibu. Ayah. Apa baik? Ih, kesolah nanak. Eh, lah sing anak kelu tilah. Inaq tilah. Inaq maraq roge. Anak Ibu. Benges, eh. Goyang. Pira gaji bakso? Enggak, 10, boncong ke 10 no. Makan deh kado nih. Sai mele selama dunia akhirat. Apa juga mapucu penting lai Pangeran de. bentan cili, ya. Lamun saq meleq taoq jaq baik. Bulu manuk pekelitik lang ketok mau. Ada Ayah, apa? Itu juga tidak bisa, Ayah. Oh, bisa. Oh, bano jaq ape aran kena milih anak kan. Inangkun. Ape? Iya, ada pekejuhan dengan milih merariq. Jelo wah bian ni. Milih talo mandi, milih talo. Satu, dua. Orongan bebek, kagak dalem menun teh. Aun teh tulik menun jaq teh. Hei. Begitu juga tidak ketinggalan sama sekali. Lagak dan gaya yang dibawakan oleh Paman Patih Jogog ini, para pengunjung sekalian. Mengayunkan tangannya, melangkahkan kakinya, maju mundur ke depan untuk menuju ke medan persidangan Raja Keling. Hadirin sekalian, inilah yang meraih sebagai Paman Patih Jogog, Paman Patih andalan dari Kerajaan Keling. Begitu juga Baginda Diraja Keling. Segera memerintahkan Putra Ratu Diraja Keling. Karena permintaan Putra Ratu Diraja Keling yang dimeraih sebagai Raden Mas Panji Anom. Kali ini terimalah Raden Mas Panji Anom. Raden Mas Panji Anom, Prabu sekalian. Raden Mas Panji Anom. Dialah salah satu dari muda kerajaan. Paman Togog dan Semar. Hamba Gusti Prabu. Satu, dua. Apakah kalian semua sudah ada di pada persidanganku ini, Paman Togog dan Semar? Memang benar sekali, Gusti Prabu. Hamba sudah lama menanti kehadiran Sang Prabu. Baiklah, Paman Togog. Kalau memang kalian sudah ada di mana persidanganku akan segera dilanjut. Tentu sekali, aku akan segera membawa. Paman Togog, hamba Gusti Prabu. Dan kamu, Paman Patih Semar. Hamba. Apakah kalian semua sudah lama menanti kehadiranku di sini, Paman Togog dan Semar? Memang benar sekali, Gusti Prabu. Hamba dan kami semua sudah lama menanti kehadiran Sang Prabu. Baik. Kalau memang kalian sudah bersiaga dan lama menanti kehadiranku, putraku Mas Panji. Iya, Ayah. Betapa bahagianya aku sebagai ayah yang begitu sudah tidak berdaya ini, putraku. Sekarang aku jadi sangat terharu sekali dengan vokal Bungut. Dan teruskan saja, putraku. Baiklah, Ayah. Aku teruskan, Ayah. Silakan, putraku. Bagaimana, Paman Patih Togog? Silakan, Raden. Apakah tidak salah aku akan untuk mempermintakan persidangan ini pada ayahku, Togog? Tentu sekali, Raden. Hamba sangat senang sekali, Raden. Terima kasih, Paman. Manis, manis, oh manis. Memang kamu yang manis. Mata lentik, kulitmu hitam manis. Ayah. Bagaimana? Teruskan saja, putraku. Awan dari kuamuai di kemari. Teruskan saja, Paman Togog. Bagaimana, Ayah? Ayah, putraku. Apa kamu tidak merasakan apa yang aku rasakan ini, Ayah? Aku bahagia, Ayah. Aku tidak rugi, Ayah. Aku merasa tidak rugi untuk permintaan persidangan kembali ini, Ayah. Memang begitu, putraku. Aku juga merasakan apa yang kamu rasakan sekarang. Iya, Ayah. Mari kita selesaikan bersama. Lamun angen kekuatan di adi. Lamun angen kekuatan bae, aku kamu araq beraya. Lamun angen kuat, aku kamu araq beraya. Iya jelo hari kerep-kerep, di gema adi. Biar lo kerep-kerep, kelak manis daun pikan. Biar jelo kerep-kerep, kelak manis daun pikan. Bilang jelo saling sedep, di gema adi. Bilang jelo saling serep, sayan manis siku kita. sini, Gusti Prabu. Tidak bersalah, Ayahanda Sang Prabu. Izinkan sekali lagi, izinkan, Ayah, kami untuk bersama Togog, juga bersama Semar. Jika Ayah ada untuk permintaan ini mengembara, Ayahanda. Bagaimana segala permintaanku ini, Ayahanda? Apakah diizinkan, Ayahanda? Putraku Mas Panji Anom. Kesini, putraku. Aku doang yang baik banget, Mas. Hah? Nyanyi aja. Nyanyi terus sampai Iya, putraku. Tentu sekali. Aku sangat gembira mendengar apa yang kamu katakan sekarang ini, putraku, di depan masyarakat dan hulubalang dan juga Paman Patih pembesar lainnya di kerajaan ini, putraku. Justru itulah, Ayah, kami adalah atas nama generasi penerus Ayah. Oleh karena itulah, aku sangat terharu sekali dengan pikiran dan perasaanmu, putraku. Tetapi sebelumnya, putraku, ya, Ayah, sebelum kamu berangkat meninggalkan Ayah, ada juga yang belum hadir. Di mana pertemuan ini, putraku? Nah, kamu tahu siapa yang belum hadir di dalam pesta atau pertemuan ini, putraku? Kiranya siapa yang belum hadir, Ayah? Kami bersama Patih Togog juga bersama Semar ini telah hadir dalam persidangan permintaanku kembali ini, Ayah. Memang. Tepetaq siq Dagul lene. Em tupaq siq Dagul lene. Apa, oh? Cah! Oh, aduh, mana? Masih tak dengan dia, wah, basongkol lah. Laguan, leman lain, leman masih kucit, suruq kelu sekolah, ndeq mele sekolah. Apa nani wah beleq toaq, bu nyesel lan. Dia harus sekolah. Bodoh pongaq jari. Cah! Oh. Ruanane. Wah, mai. Rotong, ya. Oh. Nah, kosong reke sampai tahu. Saking kalaq lain kirim gerupuk. Saking gopoh, ciq lindur. Nak kebak lain, jadi sangu. Lalu ngunci. Tarik linen perok gerupuk keno, saya bekaken gerupuk. Cas! Bebela nane. Ina.